Чӑваш наци музейӗнче йӑлана кӗнӗ Раҫҫей шайӗнчи Петров вулавӗсем наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе ӑна 21-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Форума хутшӑнакансене Оксана Верликова корреспондент итлерӗ. Конференцие пуҫтарӑннӑ хӑнасем, вӑл шутра Самар тӑрӑхӗнчи тата Мари Элти музей ӗҫченӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе, наукӑри тӗпчевӗсемпе тата ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ. Форума хӑнасем ҫӗршыври ытти паллӑ музейсенчен те инҫет мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Пурӗ 50 ытла ҫын тухса калаҫрӗ. Вӗрентекенсем, архивсенче тӑрӑшакансем, ученӑйсем тата ыттисем те. Вӗсене пӗр тӗллев пӗтӗҫтерсе тӑрать – чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, историне упраса хӑварасси. Конференци харӑсах тӑватӑ лаптӑкра иртрӗ. Ку пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм, мӗншӗн тесен кунта пирӗн музейра ӗҫлекенсемсӗр пуҫне тата музейпе пӗрле ӗҫлекен организацисем те пур. Библиотекӑсем, архивсем, эпир вӗсемпе пӗрле управ ӗҫӗпе тӑрӑшса пурӑнатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн патра кунта шкултан та килнӗ ҫынсем пур, аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсенчен те килнӗ ученӑйсем те пур, ҫавӑнпа та эпир кунта пӗтӗмпе пӗрле эпир мӗнле ӗҫлени ҫинчен калаҫатпӑр, малалла мӗнле ӗҫлеме пулать пӗрле. Чӑваш наци музейӗ 100 ҫул тултарнине халалласа кӗнеке-альбом тата кунта ӗҫленисем ҫинчен справочник пичетлесе кӑларнӑ. Вӗсен авторӗсем Татьяна Давыдова, Андрей Зарубин тата Оксана Меженькова. Вӗсем ҫак анлӑ ӗҫе ҫулталӑк ытла тунӑ. Форума шӑпах ҫак кӗнекесене пахаланинчен пуҫларӗҫ. Ку альбомра пирӗн музейӗн истори ҫинчен каласа паратпӑр эпир. Унӑн коллекцийӗ ҫинчен тата хальхи пурнӑҫра пирӗн музей мӗнле ҫынсен, обществӑн обществӑра мӗнле вырӑн йышӑнса тӑни ҫинчен каласа паратпӑр. Альбомӗ пуян, фотографисем нумай унта, хамӑрӑн коллективӑн, коллекцин те вырнаҫнӑ япаласем ҫинчен те чи лайӑх япаласене пӑхса курма пулать. Ку альбомсӑр пуҫне Чӑваш наци музейӗн истори ҫинчен каласа паракан тӗплӗ изданисем пулман. Чӑваш наци музейӗн историйӗ чӑнласах та пуян. Кун ҫути курнӑ кӗнекесем вара ҫакна туллин ҫутатса пама, упраса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Музей 100 ҫул тултарчӗ пӗлтӗр. Ҫак 100 ҫул хушшинчи историне ӑна пирӗн йӑхсем валли, малалла килекен йӑхсем валли хӑвармаллах. Йывӑрлӑхран пуҫланнӑ музей ӗҫӗ, мӗншӗн тесен ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи выҫлӑх вӑхӑтӗнче музей уҫӑлса пӗрремӗш коллекцисем ҫан чухне йӗркеленнӗ. Пӗрремӗш экспедицисем шӑпах ҫан чухне иртнӗ. Эпир ӑна ӑнланма та пултараймастпӑр. Ҫак музей пуҫламӑшӗнче тӑнӑ пирӗн ӗҫтешсем мӗн тӳснӗ, мӗнле тӑрӑшнӑ ҫак тупра пире юлтӑр тесе. Петров вулавӗсем пӗрремӗш хут республикӑра 2001 ҫулта иртнӗ. Ӑна Чӑваш наци музейӗн пирвайхи ертӳҫине Михаил Петров тинехпине халалласа йӗркелеҫҫӗ. Унта Виталий Петрович Станьял та хутшӑннӑччӗ чи пӗрремӗшне. Унта маларах таврапӗлӳҫӗсен историйӗ пирки те каласа кӑтартнӑччӗ. Ҫавна питӗ лайӑх астӑватӑп. Чи малтанах ӗнтӗ пуҫласа ярса ҫав альманахпах пичетленчӗ. Вӗсен мӗнпур тӗпчевӗсем пичетленчӗҫ. Унта пирӗн шкултан ун чухне килместчӗҫ-ха, ытларах ытти ученӑйсем килетчӗҫ, тӗпчевҫӗсем. Вера Григорьевна Шляхина йӗркелесе те ҫак вулавсене чи малтанах ӑна питӗ лайӑх астӑватӑп. Халь ӗнтӗ вӑл вулав ку секцисемпе ӗҫлеме пуҫларӗ, анлӑрах та анлӑрах пулса пырать. Петров вулавӗсем наукӑпа практика конференцине хутшӑнакансен ӗҫӗсене ятарлӑ альманахра пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсемпе ыттисем те паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.